Yar foror ayator maze Allaye ki hoiye? Allaye jihad kiyólla foroz goijje de? Sáhaba ókkolore de Allar nobire zulum gora giye de, yíanolla jihadore foroz goijje de. Hóde zulum hoilla goijje? 40 lombor ayator maze Allaye formaiye fistá ibár maze diya. Ki hoiye? الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق. Allah hódde, Allar nobire de sáhaba ókkolore niyalai diya giye hono hosúri sára, hók sára, hono hók loi niyalaiye de no, behók, nahók. Allar nobire de sáhaba ókkolore Mokka Córifottú bair gorí diya giye, zeilla niki añárare Bormar hókumote Bormattún zulum goríyore bair goijje añárare. Endilla Allar nobire de sáhaba ókkolore zeilla bair goijje, endilla añárareyó bair goijje. Hóde kiyólla bair goijje de, إلا أن يقولوا ربنا الله. Hóde bana ekkán hotá hoiye de yíanolla ya. Honnán? ربنا الله, añárar Rob óilde Allah. Añára bana Allah ekzonoré mani de, oinno honíkkáre no mani. Añárar Rob Allah, añárar Hálek Allah, añárar Malek Allah, añárar nusrot goróiya Allah, añárare izzot doiya Allah, beizzoti goróiya Allah, añárare zinda rakóiya Allah, maroiya Allah. En hoiyé de yíanolla bóliyore sáhaba ókkolore de Allar nobire Mokka Córifottú bair gorí diye de. Zendilla niki añárareyó bair goijje de bana hé ekkánolla. Añára ki hoiyé de, ربنا الله, añárar Rob Allah. Añára Buddhist no, añára gair koum no, añára imandar, añára musolman en hoiyé de. Etile yíanolla bóliyore añárare ki goijje de? Gór sára, tor sára goijje de. Etile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore de sáhaba ókkolore zeilla gór sára tor sára goijje, tarár uore Allaye zeilla niki Modina Córifor maze aiyóre tarár uore hijrot gorí aiyónor fore Allaye tarár uore jihadore foroz gorí diye, añára yíanolla añára hijrot gorí aiccí, añárar uore jihad yían foroz. Añárattún jihad goríyore Mog bagittún, Bormar hókumotottún mariyóre añárattún decán lowa foribó. Mara sára honodin dec loi no fare. Añí yar age eddin hoilam, ekzon ekzonottú hók faile kessú manúic asé de magile di féle, íbattú magi lowa foribó. Ar kessú asé de galali gorí lowa foribó, íbattú galali gorí lowa foribó. Ar kessú asé de hók no de, mariyóre lowa fore, íbattú mariyóre lowa foribó. Etolla añárattún, añára zaráttu hók fair, añárare hók no diyóre decóttu de bair gorí diye, nizor otónottún bair gorí diye, zulum goríyore, gór sára, tor sára, nizor zomin sára banai félaiye. Etolla añárattún jihade defai goríyore, añárattú hók ín ki gorá foribó, lowa foribó. Fottíek alek, fottíek mastor, fottíek awamor uore yían zimmadari. Allah añára beggúnore hók yían loit faribálla, jane fari, male fari, zubane fari, kolome fari, jihad gorit faribálla, jihade zubanor jihad, kolomor jihad, malor jihad, nofsor jihad. Fottíek jihad loiyóre añára nizor hók. Zibár nam óilde Kadiyul Kudat, Cékul Islam, Mufti Azom, wa Rasul Muhaddisin. Zibá Cékul Islam Allama Toki Usmani, zibá Pakistan Darul Ulum Keracir Cékul Hadis, Darul Ulum Keracir madrasar muhtamim sáb, yían ettór ekkán madrasa, ziyánor maze ek macot Pakistanor tiañ 100 lak tiañr uore lage hoódde, ettór ekkán madrasa. Yíanor muhtamim, yíanor maze Buhári Córif fora. Sára Pakistanor maze zedún madrasa asé, beggúnor sodor. Zibáye Kuranor tofsir goijjé, zibáye Muslim Córifor córa goijjé de Fothul Mulhim buli hoiyóre, zibáye Tirmizi Córifor córa goijjé Dorse Tirmizi buli hoiyóre, etolla zibáye Kuranor tofsir leikké Ahsane Kuran buli hoiyóre, zibáye cóta cót kitab leikké, endilla uggwá boro alem. Íbaye aziyattún 3 mac age fotowa bair goijjé de, añí onorar gurúfor sáte fotowa ín dilam. Íbar vidiyo íba dilam, onorattú fora giyé yad asé hoi no fari. Íbaye hoiyé de Filistinor musolman ókkolor uore jihad foroz. Tuáñra Filistinor mujahidin ókkolore modot goró. Zará umra goittó sór, umra no zaiyóre taráre modot goró de óile umrattún suwab bec faiba, en hoiyé íbaye. Pakistanottún, Indiattún, Bangladecottún, ze honó decottún umra zaito sór, umra no zaiyóre hétiya kintu zi Filistinor mujahed ókkolore doór de óile, Tuáñra umrattún aró sóab bec faiba. Kiyá? Baitul Mukaddos yían añárar asól mosjid, yían añárar kebela yawal accíl de mosjid yían, Kaaba yawal accíl de yían añárar. Ettolla yían loibállai, dec Filistin hoódiya musolman ókkolor átot goríballai añárattún jane male nusrot gorá foribó. Ettolla jihad goríl tarare añárattún mali modot gorá foribó. Ettolla Filistinor maze jihad foroz. Filistinor musolman ókkolor uore, Hamasor uore, musolmanor uore jihad foroz, en hoiyóre íbaye boro mojlisor maze elan goijjé. Ze mojlisor maze lak lak manúic ókkol accíl. Ehón aiyó, híbaye ze niki Filistinor maze jihad foroz en hoiyé, Filistinor maze zin Hamas asé, mujahed, ze musolman asé, hítara ene zahiri etebare sailé Israile faribó né? Israil hoóde, Israilor átor maze Amerika hoóde yían guñça asé. Aró zedún gair koumor dec ókkol asé, beggín ítarar fúañttún. Ítarattú uottú maribálla feli asé, felingó asé, boro boro búngo asé. Yárfore Amerika dóilla ekkán dec, supar ekkán dec, supar pawar ola ekkán dec. Ettolla híyanot Filistinor ze niki Israil hókumot asé, hókumotor fúañti asé. Híyar fore íbaye fotowa jari goijjé de, Filistinor musolmanor uore, mujahedor uore jihad foroz. Ela aiyó, doziyé Filistinor maze hom sóinno, hom manúic, hom mujahed, hítarar uore doziyé hon tarár etebare hom de, Israilor etebare hom. Israilor etebare, manúicor etebare yó hom, asbabor etebare yó hom, kuwotor etebare yó hom. Híyar fore yó doziyé Filistinor musolmanor uore jihad foroz en hoiyé de óile, to Rohingya koumor uore kiyólla jihad foroz no óito? Zeilla niki Filistinor musolman hom Israilor samne, Israilor mukabalar maze, endilla Bormar hókumotor de, Bormar ei Mok wagaira za asé, hínor mukabalar maze yó Rohingya ókkol hom diri, asbab hom, manúic hom diri. Te toile zeilla niki Filistinor musolmanor uore hom ónor fore yó, manúic hom ónor fore yó, asbab hom ónor fore yó, kuwot hom ónor fore yó, tarár uore jihad foroz buli hoiyé, héndilla Rohingya ókkolor uore yó jihad yían foroz. Kiyá Rohingya yó to hom, asbab ó hom, manúic ó hom. Hom óile yó aste aste beci óibo, aste aste kuwot foida óibo. Añára zodi ítarare nusrot gorí dóile, modot gorí dóile, ezzone uggúa uggúa báiyain zodi di fárai dóile, nizor bái fari, hála fari, ba sañtor bái fari, faijja fari, éilla di fárai dóile, aste aste añárar báiyain ókkol ki goríbo, baribó. To barer dóile, incállah, Allaye ítarare ki goríbo, kamiyab goríbo, tarár wasita loi Allaye añárar hókore, añárar Allaye wafes, añárare ki goríbo, dan goríbo, subhanallah. Goto haliya, haliya na aijja binna ekkana misij fúinno de, misijor maze uggúa báiye hoódde, bedecóttu hoódde, siyasotdar báiye, yar cúndor hotá hoiyé, keén hoiyé hoi faro ni? Hóde Arkanor maze 36 koum asé. 36 koum asé de, ede fottí koumottú ki asé? Uggúa uggúa mujahedor jamaat asé. Uggúa uggúa mujahedor jamaat asé, Mogottú Mog bagi asé. Yar fore zaiyóre Keccangottú Keccang bagi asé, Ciyangottú Ciyang bagi asé. Éilla fottí ek jamaatottún, fottí ek koumottú uggúa uggúa ki asé, mujahedor jamaat asé. Kiyólla? Bormar hókumotottún zeddúr hók luwa foré eddúr loibolla. Halake Arkan hóde yíanor maze Rohingya baade oinno koum ziín asé, ínoré hók zaá diya foré diyé. Mog hóde ínoré tharensa di félaiyé. Tharensa donor baade yó, hé decótta mani lonor baade yó, ehón ítara jihad gorédde, mane kiyólla gorédde? Arkan hóde yíanoré Rekan pini banai félibálla gorédde, Rekan pini banai félibálla gorédde. Noóile ítararé beggún diyé, ítarar hók taráre diyé, ítarar Mogor fuainó military maze yó lor, fulicor maze yó lor, baade mackor ó banar, tará mone hoó de ikká zaiyó fare, aiyó fare, beggín tarálla firi. Híyar fore ítara jihad gorédde kiyólla? Sirif Arkan hóde yíanoré Rekan pini banai félibálla gorédde. Tóile hítara dóri hodún Mog ói baade, Mok óiba de hítara zodi reka pini banai felibálla, añáráre yó hókkottú maárum gorí felibálla, Bormar hókumot reka Arkanor mazé goli no faran gorí felibálla, goli no faran goríbálla hítara zodi janmal kurbani goré de óile, tóile añára Ruáingga koum añáráre hók no de, decóttu no bair gorí diyé, añárar maa boináindore zulum age yó goijjé, ehóno gorér, Mok bagiye gorér, hókumote gorér, fottí zagat gorér. Toi ettór mazé yó zodi jihad foros no en hoilé jihad foros hoóñtte óibo de ar? Etollá oboicco añárar uore jihad foros. Añárattú jihade defai gorá foribó ítarar loiyóre. En hoiyóre aziya eggúa añárar bái eggúa misil lamaiyé. Añáttu misil sáni fúniyóre bicí kúci laiggé. Toi ítalla báiyain ókkol, dec hoóde yían honódin holom loi loi no fare. Dec hoóde yían loite hámaka mariyóre luwa foribó. Mara sára dec loi no fare. Ítalla zattar hotá hanot no golaiba, ze honó misil fúni hanot no golaiba. Sob somoi dilor mazé rakíba de, dilot rakíba, Allattú no magiba, Allah tabaraka wa taala añárar zeto jamaat asé, jihad goróyar mujahidor jamaat, Allah híin beggúnore nusrot goríballai, tarár wasita loiyóre Allah añárar dec añára wafes faiballai dua yó goríban, zeddúr faro eddúr jane faro, male faro nusrot goríban. Allah tabaraka wa taala onorá beggúnore nusrot goríyore nizor decór mazé, zeilla niki Allar nobi zeilla niki Modina Córifot hijrot gorí amot Mokka wafes zai faijjé, Mokkare fota goríyore, añárar decóre yó fota goríyore amot Allah añárare nizor decór mazé nizor hók loi zait fariballai Allah añára beggúnore